Sam 112. Mi hoih kipahna. Toupa phat un, Toupa kihta miin nuam a sa hi. A thupiakte a nakpi taka kipak miin, a suante lei ah hat takin a om ding ua, mi diktat khang vualzawlin a om ding hi. A inn ah sum leh hauhsakna a om a, a diktatna tangtawna om ding ahi. Mi dik adingin mial ah vakna hong pawt khia, amah mi hehpih thei zahngaihna a dim diktat ahi. Mite hehpih a leitawisak mi hoihin a vuk nak a, amah kizen takin a khosa ding hi. Bangchikmah chiang a ling lou ding ahi ngal a, mi diktat tangtawna theih gige in a om ding hi. Tanchin hoihlou takte a lau kei ding, Toupa muangin a lungtang a kip ahi. A lungtang a kip a, a lau kei ding, amah doute tunga a lunggulh ahih tangtung a muh masiah a hawm zak a, gentheite kiangah a pia, a diktatna tangtawna om ding ahi. A kizahtak tak a pahtawiin a om ding hi. Migilou salouin huai a mu ding a, a heh ding a, a ha a gawi ding a, a zulmang ding. Migilou salou deihlam a mang ding hi.